Hello, dawtmi u le nau, nu le pa hna, dam in nan um maw? Pathian zaangfahnak thawngin September nihnih kan phan cang. Nan dam cio lai ti zumhnak ka ngei. Tengcung tlang YouTube in tha a pemi, subscribe a ra tuahmi nan dihlak cungah Pathian thluachuah in pe hna seh. Hi bantuk in hmailei caan zongah a ka zohpiakmi vialte nih subscribe te kha rak ka tuap in rak ka phiar hrimhrim hlah u. Subscribe in thazaang rak ka pe cio u ti kha lengcung tlang in hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun atu cu ramchung buainak si i ramchung deuh ah khan ka va kal ko lai i zeikhom si ah thaizing hrawng cu hla zong ka chuah pah lai tlawmpal te. Cucaah atu tu cu thawngpang deuh khi ka kal ta lai i zeikhom a si ah kan thawngpang chimmi te hi kan palhmi te um si ahcun rak ka ngaithiam u law. Cun minung kan si bantukin thawngpang hi zei kan ti lai a ṭit cia tein kan lak khawh lo caah ni kha a luan cia ti bantuk ah kha ka lak lengmang ti ah khan a ruazia nan kan thiam lai ti kha vun chim ka duh. A si ahcun kan bia a so lai sual lai caah thawngpang lei kha kan lut colh ko lai. Tuni kan chim dingmi, tuzing kan chim dingmi thawngpang cu hitihin a si. A pakhatnak ah kan chim dingmi cu zeidah si ti cu Palei, Pale, Pale PDF nih khan Kawl ralkap August thla chungah khan kahdohnak ah khan Kawl ralkap minung 43 bak kha Pale PDF nih khan an thah hna i zei kan ti lai hliamhma a pumi Pale ma Kawl ralkap kahdohnak ah khan minung 43 an thah hna ah khan Pale PDF lei kha minung pahnih an thi ve nunnak a liam ve ti kha thawng kan theih. Mah kha UDLA nih khan thawngfiannak a van tuah. Cun nizan ah khan kahdohnak a chuak rih. Nizan ah kahdohnak a chuakmi ah khan Pale Pale PDF le Kawl ralkap kha kahdohnak a chuak ṭhan i nizan tini ah khan mah ka ah khan August thla ni 30 nikhat ni 30 ah khan zeidah cang an ti si cun Kawl ralkap le kha minung pariat kha an thi e ti kha thawng an theih. Cun hliamhma a pumi hi minung pali an si i PDF lei zong kha hliamhma a pumi hi minung pahnih an si ve ti kha thawng kan theih. Cucaah tu cu ramchung kahdohnak lawng te a chuak i a ṭum lei si lo a kai lei lengmang kha si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah mah hi RFA nih a vun chimmi a si i September nikhat ah khan Magway ramṭhen Zimapin khua ah khan Zimapin khua ah hin zei kan ti lai Kahdohnak a chuak lengmang i COVID-19 a si pah caah ei ding lei kha an harsa ngaite. An harsa ngaite caah mipi lamhlang i ummi nih khan bawmnak ei ding bawmnak an pek hna. Cucaah Kawl ralkap nih khan nizan ah September thla ah khan nikhat nihnih nikhat ah khan Zimapin khua chungah kha a va lut i ei ding mipi nih an bawmhmi hna kha an lakpiak hna i an eipiak hna. An eipiak kha hnu ah khan an i phor pah rih. Mah an i phor pah hlei i a tangmi an lak thlu khawh lo kan mei in an khampiak rih hna. Cun an hnipuan fen e mi nih an bawmhmi hna zong kha mei in an khampiak dih hna tikah thawng an theih. Cun mah hi ei ding cheukhat phungki umnak ah an chiah i khuami nih hi bantuk tiang zong kha an lak i Kawl ralkap nih mei in an khampiak hna ee ti kha thawng kan theih. Min Aung Hlaing nih a chim cu ei ding le kan chambau lo, kan har lo, bawmnak zong kan pe hna a ti i a ti ko na tein a kut tang i a nau lei a ummi nih khan hi bantuk in ei ding ti tiang va hrempiak cu umzia a nei lomi si. Zoh tuah u law Falam peng zong a tuah hna, a dang hmun dang ka dang zong a tuah hna. Atu hi cu Kawl ralkap hi an umtu hi a ṭha ti lo. Cucaah u le nau hna. Thla fapi cam usih kan ram kan tei hrimhrim lai. Zei kan ti lai nan lungdong hlah seh ti kha vun chim ka duh. Kawl ralkap an umtu hi a ṭha lo. Hi bantuk minung e ding tiang paw tiang vun kheh cu zeitluk nan sual ralhrang bak ralhrang si ko ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah zeidah cang rih ti September ni hnih ah khan ni khat ah khan Sagaing ramṭhen ramṭhen kuat Kuachong an ti. Kuachong khua pawng ah khan khua pawng ah khan Kawl ralkap le Kawl ralkap le Zimapin PDF kha kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak a chuah ah khan Kawl ralkap lei kha minung 12 kha an thi ti kha thawng kan van theimi si. Cucaah Kawl ralkap hi hmun kikap i do thluahmah a si caah mah nai hmanh a hliamhma a tuarmi hi annih te an i fim tawn caah minung zeizat hliamhma an tuar lai ti kha kan thei hna lo. Bawmh in kan cheh hna ti kha Zimapin PDF nih khan an vun chim i si. Cun A pathumnak ah ka chim dingmi, a palinak ah ka chim dingmi cu zeidah cang kan ti si ahcun uh, M M M N D A A le Kawlralkap kahdohnak ka vun chim lai. Mah kahdohnak hi August thla ni 30 le ni 30 ni khat le September ni khat i MNDAA le Kawl ralkap hi ṭhalo lak in an i kap. Chun le zan ti lo bak in an i kap. Mah mah an i kapnak hi a tuai kho chung a tuai kho chung so thu a puai in ka lak i a tuai kho chung a tuai kho chung in ka chim lai. Mah ka khan an i kapnak ah hin Kawl ralkap le NNDAA an i kapnak ah hin thla ni 30 ah khan voikhat an i kap. Cun ni 30 mah thla ni 30 i an i kapnak ah khan minung panga an thi i cun minung minung pahra nih hliamhma an tuar. Cun August thla ni 30 le nikhat ah hin voikhat an i kap ṭham i minung pahra an thi. Cun September thla ah nikhat an hin voikhat an i kap rih i minung pariat an thi ti kha an thi i MLDAA lei hi hliamhma a pumi hi minung pathum an si ti kha thawng kan theih. Cucaah hriamnam Kawl ralkap an hriamnam zeimawzat tam taktak an lakpiak hna. NNDAA nih hin a tam taktak kha an lakpiak hna ti kha thawng kan van theih. Cucaah atu a ṭum lei si lo a kai lei lengmang kha a pan ee ti kha vun chim ta ka duh. Cun a velo lei vun chim ta ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun mah ka hi cathanh an vun chuahmi ah Hakha i CDF nih khan phaisa hi ting thong thum something hrawng hi instrument an suai. Cucaah mah ka tawlreltu an min kha ka vun chim ti lai lo. Mah ka hi pehtlaih khawh in phaisa thawh a duhmi nih khan Hakha peng a ummi vialte nih minung pakhat ah thlakhat ah dollar zakhat cio lawng thawh ding ah khan CDF nih khan Hakha CDF nih khan timhlamnak an neih. Cucaah mah an nih he pehtlaihnak ṭha tein an neih. Cucaah ting zathum ting thong thung suaisam ding ah khan tu kha timhlamnak nei caah Hakha peng a ummi vialte nih zeikhom si Hakha CDF caah khan nan kawrasam hrim o ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun a palinak a panganak ah zeidah cang ri kan ti si ahcun Hi ti bantuk in tuah u sih ti ka duh cemmi cu atu hi Lautu CDF nih khan an vun tuah. Lautu CDF nih an tuahmi cu zeitindah cang kan ti si ahcun September ni hnih ah khan an vun chuahmi ah khan Kawl ralkap lei kha kan nih le an i ṭang si ahcun nan ra si ahcun minung pakhat ah hriamnam he nangmah he CDM tuah in ṭha tein na um si ahcun kan nih le na ra si ahcun minung pakhat ah ting sawma kan i pek lai i na himnak ding hmunhma kan i pek lai ṭha te kan i tawlrel lai ti kha tlang kan i tlak lai Cucaah na hriamnam he nangmah he lotu CDF he re i ap. Na ap a si ahcun ting sawngma kan i pek lai ti kha lotu CDF nih khan September ni hnih ah khan a van chuahmi si. Cucaah lunglawm aw taktak a si ti kha vun chim ka duh. Cucaah u le nau hna, zeikhom si ah hi bantuk ah hin lotu bantuk in thinlung ngei usilaw Zophei nan si zongah Thantlang nan si zongah Falam nan si zongah Mindat nan si zongah Kanpetlet nan si zongah aho paopaoh nih khan Kawl ralkap hi tingsongma ting zakhat kan i pe hna lai ti ulaw an zam dih ko lai an ra ko lai. Kawl ralkap phaisa har tuk cang vava a tum cang. Cucaah lautu nih atu bantuk statement an van chuahmi uar an um tuk. Cucaah Zophei zong nih ti ve u. Khah ralhrang ra ra u. Tingsawm kan i pek hna lai, himnak hmun kan i chiah hna lai ti u. Tom telep in i lep lai. An meithal zong ṭha tein an lak piak hna lai. Cucaah u le nau hna, Thantlang zong ra ti ve u cang u. Falam zong ti ve cang u. Hmun kikap ki ti ve cang u law a ṭha lai ti kha vun chim ka duh. Nizan i cathanh pakhat an van chuahmi ah Kawl ralkap hi uknak a lak hnu in atu hi minung a thami hna Kawlram ṭapi lung in 1014 kan luan cang. Sualnak ngei lomi mipi a thahmi hna lawng te hin cu chung in Chinram ah hin Laitlang ah hin a thahmi hna hi minung Kawl ralhrang nih a thahmi hna minung 108 an si cang. I cu chung in a ruak hmu lo in Kawl ralkap nih mei in an khangmi hna vialte hi minung pariat an si ti kha thawng kan theih. Cucaah u le no hna, zei khawm a si ah CDF, CNA biatak tein ṭang kan lak hau, te kan mak hau. Cucaah u le no hna, atu cu hmun ka kip i i tong thluahmah si cang i ram chung hi ral tho ding lawnglawng a tang cang i cucaah zan zongah China i an rianṭuantu ve lo zong kha rian kung phan. Mah kha mah kong kha thaizing ah zanlei ah a te se deuh in ka vun chim ṭhan te lai. Cun atu hi nizan i ka chimmi ah khan Kalaymyo i a ummi Sagaing ram i a ummi Kalaymyo in ralkap minung pakul kincia ding i an fialmi hna cu an zam i Kalay PDF nih hmunhma ṭha ti an pek cang hna. An sin phan cang ee ti ka thong an theih. Cucaah Kawl ralkap hi thazaang tampi chap helicopter in tu he le chet ti a kawl hna. A kawl cuahmah hna. Cucaah atu cu hmun kika kip in meithal zampi tlipi timi hi a tam tuk cang. Kawl ralkap kutang ah ahohmanh an um duh ti lo ti kha vun chim ka duh. Cucaah u le nau hna, zei khom si ah hi bantuk can lio ti ah hin teima usih. Cun na nu na pa a simi kha zei khom si ah atu hi cu Kawlram hi harsa si i eiding lei hi vava tum cio si i zei khom si ah na nu na pa kha rasem tung kha tung hni ta cawk piak law a ran khawh chung i ram chung ral tho a chuak hlan te ah hin cawk piak te. Cu lo cu naa ngei chi sual lai. A can um lio te ramdang ummi vialte nih zei khom si ah nan chungkhar nan saro chan kha facang chiti silole changreu tlizamnak a chuak tikah hi bantuk an a lawng te ei ding ah zan kha zan hnih zan thung zan li an ei na ding ca dollar Kawlram phaisa ting hnih ting thum te kha zei kan ti lai rak kuat ve ti kha vun chim ka duh. Cun a donghnak ah bacah kan duhmi hna cu atu subscribe a ka tuah piakmi hi minung thong hnih nan si cang i thong khat nan si cang i ka lawm tuk. Ka video hi a view cu nan tang ngai ko. Subscribe nan tlawm tuk. Subscribe thong hnih kan phan si ahcun fungkat thong hra ticket ka tuah te lai. Mah ticket ka tuahmi kha Laitlang lei ca si lai ram US a ummi zong nih na paoh si ahcun Laitlang lei na dung na chung le an telephone number na pek lai i thong hra ka rawn piak te hna lai. Subscribe thong 20 ka phan si ahcun thong 20 ahcun ve lo oh subscribe thong thong som thong 20 thong 30 ka phan a si ahcun Thong 30 ka phan ni khan Kawlram le fungkat thong sawm ah ka rawm piak hna lai. Subscribe kha oh sorry thong hra ka ti cu subscribe thong thong hra thong hra ka phan si ahcun Kawlram le nan chungkhat khat dol Kawlram tingkhat ka kuat hna lai ticket kan tuah lai. Subscribe thong 20 ka phan ahcun ting hnih ticket ka tuah lai. Cucaah ka video a view mi nih subscribe tuah u. Ramdang zong nih poh khawh si. Subscribe thong hra ka phan ahcun Kawlram phaisa ting ting khat ticket ka tuah lai. Subscribe thong 20 ka phan si ahcun Kawlram phaisa ting hnih ticket ka tuah te lai. Cucaah ka video a view mi paoh nih rak ka zoh piak hram u. Cun subscribe zong rak ka tuah u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Hi bantuk in tha nan kan pek ve lo si ahcun kan au kan kio mi zeihmanh ṭhen ve lo. Cucaah miphun ram caah tha rak kan pe ko u ti kha a donghnak bia vun cah ka duh i atu ka video zong hin nan va zoh ṭhan tikah na zoh tikah zoh sawsawh lo in subscribe te kha rak ka pe cio u ti kha a bik in ramleng a ummi Australia, Norway, Denmark ummi nih khan biatak tein nan nih internet lei a cakmi nan si tikah motor na mongpa ngai khomi si i thawngpang he a pipa kan chim kho lo zongah subscribe nan kan tuah i thong hra thong kul hrawng kan tuah si ahcun ṭha te official ning tein rian ṭuan hram kaa thok lai i Laitlang lei ummi siseh a dangdang kha kan au hna lai i cuticun thawngpang ṭha ṭha kan chom kan chim hna lai. Cun kei nih kaa tim bikmi cu ramdang i a ummi kan fa le kan nau hi Lai holh an an phil dih cang. A thiam lo an thiam lo. Mirang holh lawng lawng an thiam. Kei zong ka thiam ve lo. Asinate lengcung tlang nih aa timmi cu kan Lai holh caholh hi ngakchia upa i thiam dih hna seh, thei dih hna seh ti aa timmi si caah Lai holh kan thong kan chimmi hi zei kan ti lai, Mirang holh zong kan tel kan tel lai lo. Lai holh tein kan fale nan fale nan nau le vialte thei dih hna seh ti kha aa tim bikmi si i subscribe thong hra thong kul kan phan cu hi bantuk a kaupi kan tuah te lai. Na fanu ca si lai, na fapa ca si lai. Na fanu Lai holh thiam na duh ve maw? Na fapa Lai holh thiam na duh ve maw? Na duh piak ve si zara subscribe tuah. Zeiruang ah ti cun a tlawmpal lawnglawng khi Lai holh an thiam le an dang ka cu Mirang holh an caw an cawh cang. A nga ti lo. An tuah kho ti lo. Cucaah mah kha ram kan tei khawh zongah vawlei lengcung tlang a hmun chung mah kalpi ka tim ca u le nau hna zeikhom sia subscribe tuah ve ko ti kha a dong na vun chim ka duh i ka zomi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah in pe hna seh. Ka lawm tuk kha.